Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qalal musannifu rahimahullahu ta'ala, wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa bibarakatihi fid daraini, amin. Bismillahirrahmanirrahim. An Ibni Abbasin, anin Nabi alaihi salatu wassalamu annahu qala. Man pasèra orèng, shalla sè asholat pasèra man, fi lailatil qadri, è dhâlem malem Lailatul Qadar, asholat rak'ataini, dâ' duwâ' raka'at, Mangkana mon neng è pondok pesantren Mambaul Ulum, sholat Lailatul Qadar nèka èmolaè dâri malem tangghâl 21 sampè' lastarè, sampè' malem tangghâl 29, imma malem tangghâl 30. Jadi, tiap malam dilakukan, bukan hanya ganjil-ganjil saja, tapi lèkoran nèka kabbhi, pon. Imma lèkoran ganjil atau lèkoran gennep, sadhâjâ èsolaten malem, èsolaten sholat Lailatul Qadar. Nèka mon bâdâ orèng, dhâbuna Kanjeng Nabi nèka, dâri Ibnu Abbas. Mon bâdâ orèng abhâjâng duwâ' raka'at è malem Lailatul Qadar, yaqra'u, maca pasèra man, fi kulli rak'atin, è dhâlem sabbhân-sabbhân raka'at, bi Fatihatil Kitabi, kalabân maca Fatihana Al-Qur'an, sorat Fatihana Al-Qur'an. Ya iyalah, masa ada orang sholat tidak baca Fatihah? Tidak sah, baik sholat sunnah maupun sholat wajib. Baik sholat wajib maupun sholat sunnah, semuanya wajib membaca surah Fatihah. Maca sholat Fatihah marratan, kalabân sakalèyan. Wal Ikhlasi, bân sorat Al-Ikhlas, ya, bâdâ bi Fatihatil Kitabi, wal Ikhlasi sab'a marratin, kalabân pètto' bânnya'-bânnya' kalè. Al-Ikhlas pèttong kalè, ya. Bân raka'at. Sholli sunnatan lailatal qadri rak'ataini. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Pètto'. Mangkana kan mon sholat Lailatul Qadar ru abit ghi ghânèka. Mon orèng sè ta' tao maca biyasa karo. Nèka lho para pamèreng Diana FM. Sè tantona mèrengngaghi pangajiân è lagghu arè samangkèn, panjhennengngan mon sudah memulai memasuki tanggal 21 bulan Ramadan, maka dianjurkan untuk melaksanakan sholat dua rakaat nyamana sholat Lailatul Qadar. Sholli sunnatan lailatal qadri rak'ataini jami'atan rahimakumullah. Nyaot. Adâ', ma' ta' tao. Sholatu jami'ah. Sè ngèdhâ ta' nyaot. Ini Ramadan. Fa idza sallama, maka tatkalana olok salam pasèra man. Yaqulu, maka ngoca' pasèra man, ngoca' dâ' ka lafat, "Astaghfirullah wa atubu ilaih." Astaghfirullah dâ' ka lafat astaghfiru, anyo'on pangapora kaulâ Allah dâ' ka Allah. Enga' jhâ' sala, jhâ'. Kadhâng orèng segghut sala maca nèka. Kadhâng astaghfirullah, bro, sanèka. Astaghfirullahil azim iku. Sè bhender, astaghfirullahal azim. Mon subhanallah, èngghi pajhât. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahil azim. Jangan tawalik, Mas. Astaghfirullah wa atubu, bân atobhât kaulâ, ilaihi, dâ' ka Allah. Mangkana neng pondok pesantren Mambaul Ulum, molaè lambâ', molaè almarhum Ki Fadil, cè' pon nga' ghânèka. Marè sholat Lailatul Qadar, astaghfirullah wa atubu ilaih, astaghfirullah wa atubu ilaih, astaghfirullah wa atubu ilaih. Noro', astaghfirullah. Astaghfirullah wa atubu ilaih. Bârâmpa mèghi? Sab'ina marratan, kalabân 70 kalè. Yâ, mon kanto enten. Ta' sampè' pèttong kalè, tako' dhuli kabur, bro, jamaah tarawihna. Jamaah tarawihna mon tèghâr bit-abit ghâllu, mon samangkèn polana bânnya' sè kabur. Mon pèk-maapèk, bro, kabur kabbhi jama'ana. Nyarè sè ceppet, kèng kala' sabiyasa, sè sakèrana ghi' bâdâ tuma'nina è dâlem solat sè èlakonè. Mon tèghâr bâk-ghârâbâk, tèghâr tadâ' tuma'ninana kan parcoma sampèyan nyongsang nyolèt ollè lessona. 70 kalè. Maka dâ' remma dhâbuna, dhâbuna Kanjeng Nabi, "Fala yaqumu," maka ta' jâgâ pasèra man, "min maqamihi," dâri kennengnganna man, "hatta yaghfira," sampè' ngapora Allahu pasèra Allah, ngapora pasèra Allah, lahu, dâ' ka man, wa li abawaihi, bân dâ' orèng towa duwâ'ân man. Ya Allah, cè' rajâna. Mandhâr katemmona polè bân Ramadan, Ghustè. Èsamporna'aghina ibadah-ibadah sè ta' samporna. Mandhâr ka sadhâjâna èparèngana kowat kaangghuy ibadah ka Allah è bulân Ramadan. Empèyan abhâjâng tarawih, yâ. Marè tarawih empèyan abhâjâng Lailatul Qadar dua rakaat. Pas empèyan maca, "Astaghfirullah wa atubu ilaih," 70 kalè. Maka ta' jâgâ dâri kennengngan toju'en. Mon la jâgâ berarti dhusana la èsapora. Bânnè ghun karo ka orèng ghânèka, rèng towa duwâ'ân jhughân èsapora bân Allah. Rajâ manfaatta. Kèng bânnya' orèng ta' tao, akhirnya sengka sè atarawih mon la bulân Ramadan, apa polè lèkoran, bângo' entara ka kottha, nyarèya kalambhi anyar. Jalan-jalan. Makè bâr-lebbâr anyar. Mon ghulâ enten, cah. Ta' mèkkèrè kalambhiyân anyar tellasan. Mèkkèrè bâlânjhâ tako' ta' cokop sabulân Ramadan. Dina kor la santrè sè asalèn. Bâ'-abâ'ân makè ta' asalèn ta' masalah. Kèng sip-nasib dhâddhi bu' nyai nè'-kènè' nga' bâ'-abâ'ân nè, cah. Mon bu' nyai-bu' nyai bân kèyaè-kèyaè rajâ kassa'. Mon sarong bân kalambhi la bâdâ sè ngaterrè. Yâ, terrèn kabbhi aparèng. Ha, mon nga' bâ'-abâ'ân adâ' rèng aberri' kan. Bâdâ kecuali rèng nyebur. Lè pajung, lè sandal, sandal carpet. Lè bântal, soro tèdung bu' nyaina bân kèyaèna. Lè tèker, soro camping. Adâ' rèng ngalambi'in. Lambâ' biyasana bâdâ lambâ', bâdâ rèng ngater kalambhi biyasana. Adâ' makèn. Dhâddhi èsapora, embiyan sè abhâjâng èsapora bân Allah. Rèng towana sampèyan makè ta' noro' abhâjâng Lailatul Qadar, karna ana'na pon sè abhâjâng Lailatul Qadar, maka rèng towana jhughân èsapora bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa yab'atsu, bân ngutus Allahu Ta'ala, pasèra Allah Ta'ala, mon athof ka yaghfiru berarti wa yab'atsa, bân ngutus Allahu Ta'ala, pasèra Allah Ta'ala, malaikatan, dâ' ka malaikat, ngutus Allah ilal jinani, kaangghuy entar dâ' sowarghâ. Bâkto ghânèka, jâ, bâkto embiyan jâgâ dâri kanangan toju'en sè abhâjâng Lailatul Qadar, maka Allah ngutus malaikat entar ka sowarghâ. Berarti mulai tangghâl 21, malem tangghâl 21, ghi' pon nga' nèka, bân marè abhâjâng, Allah ngutus ka malaikat. Ngano napa malaikat entar ka sowarghâ? Yaghrisuna, padâ namen pasèra kabbhi malaika, lahu, karna emman. Namen al-asyjara, dâ' ka bânnya'-bânnya' kaju. Al-asyjara, dâ' ka bânnya'-bânnya' kaju. Namen è sowarghâ kaangghuy embiyan khusus. Wa yabnuna, bân abângon pasèra kabbhi malaika, al-qusura, dâ' ka bânnya'-bânnya' istana. Kajuna ètamennin, istana pon èbângon. Makè orèngnga ghi' bâdâ è alam dhunnya, istanana pon èbângon bân malaikat. Ya Allah, ju'-kaju'na la ètamen bân malaikat. Orèngnga bâdâ è dhunnya. Wa yujirruna, bân maghili pasèra kabbhi malaika, al-anhara, dâ' ka bânnya'-bânnya' songay. Songay-songayya pon molaè èpaaktif, èpajhâlân. Khusus orang yang sholat dua rakaat di malam Lailatul Qadar. Bilâ, Nyai? Kita tidak tahu kapan itu, wallahu a'lam. Tapi cuma hanya memperkirakan dan hanya berusaha untuk sholat dua rakaat. Bân malem lèkoran ghânjhil pon abhâjâng, otabâ makè ghenep ghi pon abhâjâng, karena kita tidak tahu yang mana yang malam Lailatul Qadar. Jadi disiapkan tempatnya sudah di surga aja. Wala yakhruju, bân ta' kalowar pasèra emman, minad dunya, dâri dhunnya, hatta yara, sampè' nèngalè pasèra emman, dzalika, dâ' ka'dissa', ka'dissa' madzkur, madzkur min malaikat yaghrisuna lahul asyjar wa yabnunal qusur wa yujirrunal anhar. Dhâddhi orèngnga ta' kèra èpamatè dâri dhunnya nèka, errohna ta' kèra ècabut, mon la tao ka kennengnganna sè bâdâ è sowarghâ. Dzalika, dâ' ka'dissa' madzkur, kullahu, sadhâjâna dzalik. Sadhâjâ ghânèka, ca', songay-songay la molaè èkanalè. Dhâddhi, mon pon orèng pon nganalè ka tempatta, makè matè ya tennang, ca'. Arowa tang kennengngan. Siap abdhina, Ghustè, matèya bilâ bhâi mon la padâ ka kennengnganna. Dhâddhi è dâlem para' naza' ka'rowa biyasana, ca'. Mangkana orèng nèka mon para' naza' tergantung dâri amalla bâng-sèbâng. Amalla dâ' remma, mon kèrana amalla bhâghus, ghi naza'an bhâghus. Amalla jhubâ', tantona naza'an jhughân jhubâ'. Sèra sè onèng, ta' onèng. Manossa sobung sè onèng, coma Ghustè Allah, coma manossa bisa memperkirakan saja. Manabi bâdâ, Nyai, orèng tèngkana ta' bhâghus, ibadana ta' mapan, tapè ketika matè, ma' bhâghus. Ghânèka sè èkoca' husnul khatimah. Nèka sè malarat. Mungkin bâdâ amal sè èkatarèma, entah sè napa Ghustè Allah narèma amalla. Akhirnya dâri amal sè sèttong sè èkatarèma, sadhâjâna pas èsapora. Tafsirul Hanafi, keterangan pada kitab Tafsir Al-Hanafi. Dhâddhi intina, orèng sè katarèma bân ta' katarèma nèka sobung sè onèng. Kaulâ bân sampèyan ta' onèng, entah amal yang mana kita diterima. Mangkana jangan berputus asa untuk tetap berbuat baik. قال النبي عليه الصلاة والسلام أنه، iyâ, talambâs la. قال النبي، adhâbu pasal Kanjeng Nabi alaihi salatu wassalam, "إن الله، saongghuna Allah." Dhâbuna Kanjeng Nabi, adhâbu dâ' ka lafat, "إن الله، saongghuna Allah." ينزل، أنزل ينزل، أفعل يفعل، إفعالا. أنزل ينزل إنزالا. أكرم يكرم إكراما. أطعم يطعم إطعاما. ينزل panèka noronnaghi pasèra Allah, في ليلة، في كل ليلة القدر، è dâlem sabbhân-sabbhân malem Lailatul Qadar. Noronnaghi Allah رحمة dâ' ka rahmat واحدة sè sèttong. Dhâddhi, malem Lailatul Qadar nèka Allah noronnaghi rahmat sèttong, yâ. Tapè sèttong nèka èkembulin ka kaulâ bân sampèyan sadhâjâ alam. Baik manusia maupun hewan, maupun tumbuh-tumbuhan. Dhâddhi, rahmat Allah nèka èkarobhudin, apa nama? Èkaroyok. Ini ka تصيب angennengngè ponapa rahmat جميع المؤمنين dâ' ka sadhâjâna bânnya'-bânnya' orèng mukmin. Dhâddhi orèng mukmin, orèng mukmin kabbhi nèka sè, anu, sè èparèngè rahmat. Yâ, sampèyan bisa aghâghâ mangkèn. Kaulâ serrung. Dâmma ma' dâpa' ka serrung. Ngabâssaghi bâdâ sè tèdung, rowa mangkèn ngoca' serrèng dâpa' ka serrung. Kaulâ serrèng ajellassaghi ka sampèyan. Bedanya mukmin dengan muslim. Mukmin itu adalah orang Islam yang beriman kepada Allah. Kalau muslim, hanya namanya saja orang Islam, tapi dirinya tidak beriman kepada Allah. Nèka rahmat nèka èparèngaghi angennengngè dâ' sadhâjâ orèng mukmin من شروق الأرض, dâri bun tèmorra bhumè, إلى غربها، إلى غروبها, dâ' ka bun bârâ'ân ard. È bun tèmor sampè' bun bârâ'. ويبقى, bân karè, منها, dâri rahmat, بقية, ponapa sakarèna. Dhâddhi sèttong rahmat nèka sè èparèngaghi ka orèng-orèng sè bâdâ neng è bun tèmor sampè' bun bârâ', orèng mukmin, tapè karèna ghânèka bâdâ. Karèna rahmat sè ta' èparèngaghi ghânèka. Akhirnya karena rahmat nèka dâri Ghustè Allah, mator Malaikat Jibril, فيقول جبرائيل عليه السلام. فيقول, maka adhâbu Jibrailu pasèra Malaikat Jibril alaihi salam, "يا رب, dhu Pangèran kaulâ, بلغت, madâpa' ajunan, رحمتك, dâ' ka rahmatta ajunan, جميع المؤمنين, madâpa' dâ' sadhâjâna bânnya'-bânnya' orèng mukmin. وبقيت, bân makarè ajunan, فضيلة, dâ' ka kaotama'an. Dhâddhi ghi' bâdâ, sè ta' èparèngaghi ghi' bâdâ. Sè laèn la èbâghi ka, sè sèttong èbâghi ka rèng-orèng mukmin dâri bun tèmor pè' bun bârâ'. Nèka ghi' bâdâ karèna rahmat sè ta' èparèngaghi. Akhèrra Malaèkat Jibril atanya. Jawabanna Ghustè Allah, fayaqulullahu ta'ala, maka adhâbu pasèra Allah Ta'ala, "Isrifha. Isrifha." Marèngaghina sampèyan Jibril dâ' ka rahmat otabâ dâ' ka fadilah. Dhi' embiyan ghânèka mon bâdâ iyâ'en èbâca fadilatan. Mon bâdâ sè tadâ' iyâ'en, fadlatan. Mon bâdâ sè bâdâ iyâ'en, èbâca fadilatan. Kèng mon tadâ' iyâ'en, fadlatan. Dâ' ka kaotama'an. Maghiyâ bân dâ' ka fadlah, dhâbuna Allah ka Malaèkat Jibril, "Ilal mawalidi," dâ' ka bânnya'-bânnya' na'-kana' sè èlahèrraghi. Mawalid, bayi-bayi yang baru dilahirkan, anak-anak kecil yang baru dilahirkan. Jadi, mawalid itu adalah bukan anak-anak seperti kalian ini. Kalau kalian ini anak-anak la jâ-rajâ tombung, wè. Tombung la jâ-rajâ, tabun jâ-rajâ, cèthak la jâ-rajâ. Mon mawalid enjâ', bayi-bayi baru lahir itu. Sèra mawalid, alladzina, orèng bânnya', èterrangaghi bân kè musannif. Malè embiyan ta' bertanya-tanya siapa mawalid. Alladzina, orèng bânnya', wulidu, sè èlahèrraghi pasèra kabbhi alladzina, fi hadzihil lailati, è dâlem panèka malem. Lahir è malem tangghâl imma 21, imma 23, imma 25, imma 27, imma 29. Ngacung sè lahir bulân Ramadan akhir-akhir. Sapa? Nia Ramadhani? Lailatul Ramadan? Ramadan Karim? Oh, tadâ' sè lahir Ramadan berarti. Berarti tadâ' sè lahir Ramadan. Ada bulân Rejjeb kabbhi rèya. Jebbhâ. Bulân Rejjeb sè lahir. Berarti teppa' ka jebbhâ kabbhi, mangkana tèdung malolo. Oh, bulân Molod. Lotto. Lesso. Shallu ala Nabi Muhammad. Adâ', dâ' sè rembi bulân Ramadan akhir. Nèka èparèngè rahmat ghânèka bân Ghustè Allah. Rahmat yang karèna rahmat sè èparèngè ka kaulâ bân sampèyan. Akhir kan la èpakon bân Ghustè Allah, ca Malaèkat Jibril, "Fayasrifu," maka maghi. Sekarang isrif bukan makna mèngo, tapi makna aberri'. Fayasrifu, maka maghi Jibrailu pasèra Malaèkat Jibril, tilkar rahmata, dâ' ka'dissa' rahmat. Sakalèna rahmat sè èparèngaghi ka dâri, ka mukminin bun tèmor sampè' bun bârâ'. Èparèngaghi bân Malaèkat Jibril ila mawalidil Islami, dâ' ka bânnya'-bânnya' na'-kana' kènè'en orèng Islam, wal kuffari, bân orèng kafir. Dhâddhi bânnè ghun orèng Islam malolo, tapè rèng kafir jhughân èparèngè. Bayi-bayi yang dilahirkan pada malam itu, itu juga akan mendapatkan rahmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa sharat, bân dhâddhi, karena bayina orèng Islam, bayina orèng kafir padâ èparèngè bân Malaèkat Jibril, rahmat sè fadlah. Padâ èparèngè, maka wa sharat, bân dhâddhi, tilkar rahmatu, ponapa ka'dissa' rahmat, li auladil kuffari, è kaandi' bânnya'-bânnya' ana'na bânnya'-bânnya' orèng kafir, khassatan, panèka tartanto. Dhâddhi khabar shara. Shara tarètanna kana. Kana ana'na man kana bân bun kana. Tarètanna bânnya'. Bâdâ mangkana, bâdâ mingkana, bâdâ alkana, bâdâ engkana. Dhâggi' lè tarètan mongghuwân orèng. Dimma tarètanna bâdâ mangkana bân bungkana? Bungbung tarè bungbung kana teppa' ka kaju kokab. Ini bu nyaina bâk tèlèr karena santrèna tèlèr kabbhi. Jadi bu nyaina bâk tèlèr sè morok rè. Khusus kepada anak-anaknya orang kafir. Dibedakan, artinya fadlah-fadlah itu tidak sama dengan keutamaannya atau rahmat yang diberikan kepada anak-anak atau bayi-bayinya orang Islam. Wa hiya bân dhinèng rahmat. Tujirruhum, panèka narèk ponapa rahmat dâ' ka kabbhi aulad, ila daris salami, dâ' ka kampong kasalameddhân. Dhâddhi, ana'-ana'na orèng kafir sè lahir pada malam Lailatul Qadar dikasih rahmat oleh Allah, sehingganya sok-besok dia akan juga menjadi orang Islam. Dan fayamutuna, maka matè pasèra kabbhi aulad, auladul kuffar, biha kalabân rahmat, mu'minina, halè bânnya'-bânnya' orèng mukmin. Dikhususkan oleh Allah. Kalau bayi-bayinya orang Islam bagaimana, Nyai? Ya sudah, kalau sudah bayinya orang Islam, maka dia akan menjadi pengaruh yang baik kepada keluarganya, akan menjadi anak yang tinggi derajatnya, akan jadi anak yang soleh dan solehah. Itu. Tuh. Ya. Mangkana mon na'-kana' sè lahir her-akhir Ramadan nèka, Cak, biasana andi' keistimewaan. Biasana lho, kaulâ enten ta' pasenan anu, biasana. Na'-kana' sè lahir akhir Ramadan, dari mulai tangghâl 21 sampè' tangghâl 29, lahir di antara ghânèka, biasana andi' keistimewaan. Biasana. Mangka tadâ' sè ngacung dina' burung sè èberri'na pèssè 2 èbu la. Shallu ala Nabi Muhammad. Shallu ala Nabi Muhammad. Bân mandhâr dhâddhiyâ kèyaè bâ' bilâ romana. Kèng mandhâr èdina' tèdung bân santrèna. Malè rassa'aghi. Kama qala Musa alaihi salam fi munajatihi, wallahu a'lam bissawab.